Yɛlibu ka n ti nyɛla yɛlli ŋɔ n ku bo ku tooi nyɛli shee n ku paai yiŋ ti yɛli ka pala di bi viɛla yɛlibu ka n ti nyɛ ŋɔ yɛlibu n ti nyɛ ŋɔ zuŋɔ dabisili ŋɔ chɛ n paai yiŋa chɛ n chaŋ yiŋ ti nya. A ni yɛli shɛm maa a nini shiri nyɛya? Oi ma n nyɛli ma man chɛnila mɔɣu bɔbu ka n nini bansi ni man nina ayi ŋɔ ka n ku nyɛli to din taɣi ka dabiɛm gbaai ma pam ka yɛn guuna ti mali shawara. Yɛlimaŋli ka a yɛli ŋɔ Dagbaŋ kurili maa sa tiŋgbana maa daa chanimi piira ka ti pii faako zuɣu lɛm bɛ ni pii faako zuɣu lɛm maa ka o chani kuri bihi n-kuri paɣa. Daŋ ti niŋ dabara dabara maa n zaŋ o na. Tindaana daa bari kpaako n niŋ kuligi ni. Paɣa Azima ŋun tum tuma ŋɔ ka zalima zani ya nyaanga. Shɛŋa ka biɛhigu shee. O ni bari o sɔŋ kuligi ni, Tindan kalinsi nyaaŋa. Tindan ni kani ŋɔ, Faako ni labi yiŋ na. O ni labina ka ti nini palo. Di nyɛbu ka a nya o maa. Kpaŋ a maŋa ka a chaŋ ti ti Tindan tibili, ka yɛli bili m-bala, ka yɛli bili m-bala, di zaŋ diɛm, ka yɛli bili m-bala. M paɣiya. N daa bi yɛla mini zuŋɔ yɛltɔɣa zɔri bɔ ka a bɔri o sani ya ka a mali o chɛna maa mini sani ka o kana a sani wula a daŋ n-bala Man paɣa n-bala maa n bi yɛla n zuŋɔ yɛltɔɣa a yɛn doli bia wula ti bɔrimi ti bi bɔri a mini o pun malila zaashee N be mini o n be suhugarigu pam so n be mini o biɛhigu viɛli pam. Wumi zoli ni yɛri ma yɛltɔɣa shɛŋa. Aisha, bula ka a biɛli yɛla lala yɛlisi maa? A N zaŋ o maa tu ni ti darigi o tibili. Bee bia ŋɔ di lan chaŋ o sani bɔ ka a bɔri o sani chɛ ka zuŋɔ niŋ a laɣizi yi ti lan nya a mini o man tooi yaai n-ti so paɣiba ni. Sa shɛli kam ba ku yɛri o ŋɔ mi Aisha m bi yɛri wumda. Nyama ŋmaligi kuli zɔri kuli maa yiŋa. Kuli ma. Nyama kuli maa yiŋa ti bi lan bɔri a mini o. Kuli ma. Chama. Aisha chama. Chama. Chama di chɛ ka di nya a mini o. Force chama. Yurilim puuni force kani. Mini o chana chɛ ka A nyɛ yaa. A nyɛ Aisha m bi viɛla. Dama dindali maa man daa lan kpɛna yiŋ ka a yɛri o. A tiri o n zuŋɔ maa complain. Nyama. Chɛ ka zuŋɔ niŋ a tariga. A nyɛ zuŋɔ maa Imandu a nyɛ zuŋɔ man mi o mi. Ninvuɣ yoli n-nyɛ o. Man di bi mi o viɛnyɛla man ku nyari o man bi mi o yiŋ gba. O yiŋ ku beni Batu ʒee naa yiŋ nyaaŋa maa. N mi zuŋɔ maa pam ninvuɣ yomaŋli n-nyɛ o. A bɔi ŋɔ yaa man yɛrimi biɛɣu kam ninvuɣ yoli n-nyɛ zuŋɔ man mi o man yee Batu naa yiŋ nyaaŋa maa a ni yɛn naa bi mi o yiŋ maa di niŋ ma lahiʒiba pam hali man mi n-ku nya o mini bia ŋɔ n-ku puɣisi ba a ni daa Arabianim puɣisi ba man mi n-ku puɣisi ba laa hali nti kpɛhi nimaani ka n daa ti nya bɛ yiŋ maa bi so bɔhi ka o yɛli ni a ni maa o ba maa bi kpɛm m-bala bɛ yiŋ maa ni bɛ ku ka so ban kuli yihimla Aisha bɛ ni bɛ yiŋ maa ni bɛ yiŋ maa ni O ba maa gba man dii bi mi o viɛnyɛliŋga so o mi mini n ba o daa ti karindi shɛli ka n ba yɛri o yɛltɔɣa o ba maa n bi tiɛhi ni tɔɣisi o O ba maa yaa o ba maa mi a tooi teei ti daa ti chani ka ninkuri so ba daampu gari ka a yɛra ni na daa moto n bɔŋɔ o ba n bala o ba maa to pam yili maa di yɛla to pam lala ninkurigu ŋɔ da nyuli ŋun yɛn nyɛ dama o bi ŋmaligira man ku yɛrimi yihimi o bi dinni doo ka naa yɛltɔɣa la wula n-nyɛ di mi o chɛla a mi a be shili niŋbu ni bee ai man shili zaa man shili bimi zaa ka man ni ti ʒiya yɛn ŋɔ chaŋ ti bo chuɣu ti la chuɣu ti la bɛ yɛn ni ti kpɛ mɔɣu maa ni n ti a shihira shɛli n yɛn niŋ ka ti baŋ ni laa bini maa bɛ din ni n ti a bia mam mi ni yulli shɛm maa doo naɣila bidibga ŋun saɣi bidibga man ku zɔrimi ginda bɛ yɛn ni bia maa ni ti yɛn kuna ka deei bia so ni bia maa viɛli pam to sɔɣi maa ka bi soya ni paɣa ka bi zali ni a nyɛli ni paɣa maya din ŋuna tin da tabi dinni man na lee bi baŋla daliri shɛli din chɛ ka bi yɛri maa n nyɛ ŋɔ sa shɛli kam a ku ʒi yiŋa sa shɛli kam daa daa ai n doo ti nyɛ ŋɔ kuligi maa ni binshaɣu biɛni ni faako bɛ faako a mi wula ka daa niŋ hali ka o ti chaŋ a mi o kpimi ka lee kpi n yi n chaŋ ti bɛ moɣali maa ni paɣaba ku tooi lahi chaŋ n baŋya n ya paɣa daa ti yɛrili yaa O mi ni daa yɛrili n daa kani o daa yɛrila so saha shɛli sa laa bini maa ni daa bɛni shɛm to kuligi maa duɣumi mɔni sa ka n yɛla ŋɔ hali yiŋ gba di ku pa biɛɣu kuna di ku pa bia kpiya naɣila paɣa chaŋ kuligi ka bi kuna din ŋuna ti niŋ nimmohi yaa n lee boli yaa ka bi yɛn ni faako Ni ti yi nya- n baŋ ni ti ti yɛn nyɛla niŋ shɛm ka tilaa maa. faako na bi kpɛna ti tingbani ŋɔ ni bi yɛn ni ti ku niŋla nimmohi di zuɣu maan shili bimi zaa ai Ai, so amaa maa so chaŋ ti da nobili ʒee gba bi ma nobili ʒee maya ti ni da tabi mɔɣuni paɣaba din dee ni beni ŋɔ nyɛ ti ni yɛn faai No gan ka niriba nyɛ daa. bahi nyɛ ti ni yɛn faai niriba bahi ka lahi nyɛ kamani yuli dama maa yi niŋ ŋɔ yuli ka a zali maa N-nyɛ paɣa. a nyɛya mɔɣu ŋɔ ni ti kpɛlim maa dawei Ai, shili ŋun maŋ shili bia zaŋ yaba. Serious. Maa mi bɛ ku tooi pii ŋɔ ka bi pii ti. To a mi bɔi maa Ŋun laɣiri a shɛm maa. Aba Shamsi. Shamsu, a nya n zo maa, to man ni nya faako shɛli yaa, chɛ ka ti niŋ li ashili shɛli. N zo maa nini tuli pam ni bɛ ni mi bɛ yiŋ maa shɛm maa, bɛn piig o niŋ. Ka man yɛli yaa, bɛn pii ma ka piiga, a nya yaa, bɛn zaŋ zo maa mi pahi ka ti niriba ayi ŋɔ maa ka ti di niŋ o ŋmani mɔɣu maa ni. Ka yɛm bin biɛri ŋɔ maa zuɣu shɛli kam di zuɣu ka mina ku chani maa. Ma di zuɣu ka man yɛra maa nyɛ ŋun yaa ma a bi nya man ni ku yɛra biɛɣu kam maa ti ai kai Yisa ku chana subila. Tin niŋ o ŋun ŋun mɔɣu maa ni ka di lee ku niŋ ti niriba ayi ŋɔ sunsuuni. A puhiri ma mi n ti zɔri o bɔra ka n yɛli a ni o yim a yɛla ni zuɣu ka a zaɣisi ka zɔri dolo zaŋ a yɛla chɛ ma a ti niŋ nini lan ti zɔri maa a ni bɔri o ni bɔri a maa boo man bi bɔri a mini o biɛhigu di zuɣu a kuli ni yihi a nini ka chɛ o nyin yihimi a nini ka chɛ o man bi bɔri m mini n ti zɔro maa biɛhigu di zuɣu yihimi a nini. N a suhu n gbaagi o ka o gba suhu gbaagi o man mi suhu bi bɔrili ni ku yɛla maa n yɛla maa kam ni man ni yɛn niŋ shɛm ka yi woligi maa n ni niŋ ka yi woligi dama man bi bɔri a mini paɣa n ku bala shɛm maa zaŋ chaŋ ha Man ni yɛl a maa, a yi bi wum, din ti doli di nyaaŋa, nyin yihim ma nuu. So alama n kpɛra shɛm maa gba ku zaŋla suɣulo ka di zaŋ ka yuli mina biɛhagu maa di chɛni shɛm maa so a yi kana biɛhagu ŋo puuni di ku tooi lahi chɛŋ viɛnyɛlinga nyini di doli bin yɛri shɛm maa N ku paɣa n suhuri biɛhagu ŋo n ku nyɛli ka a paɣa suhuri ka muna ku biɛni a gba zaa n suhura paɣa n suhuri haba so ka a yɛn bori ni niŋ wula International legend boy with star. Wizzy Billia. Ajili mamuzu tichaka tichara yelane baby toka pala pa malakapa kata suri me kataba yulamba chana naba kame changala kwam de gbagba lamba zangwala fara superstar mami katala baby kumalma ayulam kumalma. shɛli zuɣu ka n boli ya binshɛɣu din niŋdi ya ŋɔ maa di be pam di zuɣu ka n boli ya n mini naa n gbaagi ka n boli ya na ni n ti tim ya mɔɣuni ka yi chaŋ ti bo tuɣu ti laana dini n nyɛ binshɛɣu din yɛn faai ti n bahi di saha yi chamiya bin biɛri bɛ mɔɣu maa ni oo amaa nuu pa yi zuɣu yi chaŋ binshɛɣu kam ku niŋya mɔɣu maa ni yɛn lihirila yi zuɣu ka yi chana din dee ku ŋmaligi n yɛn lihiriya mi hali ka yi ti boli n kuna binshɛɣu ku tooi niŋya binshɛɣu yɛn niŋya n yɛn ʒinila yiŋ ŋɔ ka taɣali ka binshɛɣu bi tooi niŋ biɛɣuni ka n sa bɔri ni yi chaŋ biɛɣuni biɛɣuni n mini naa gbaala biɛɣuni ŋɔ yi sa chaŋ n ti boli na ka ti bo tiliginsim ti ti maŋa zoli miri na ka n wahira binshaɣu bin bɛ shɛŋa din bɛ moɣani maa Naawuni gaafara ni paai to zoli n tim yɛla moɣani din biɛri mii biɛni ka n bɔra ti zaŋ nuu paai zuɣu binshaɣu kam ku niŋ yi chɛŋ kuna ni alaafee Din bɛ shɛm din bɛ moɣani maa ka n puya ni chaŋ ti bo ti laa maa Naawuni gaafara nuu paai din bɛ shɛli din bɛ Naawuni gaafara chɛmiya bin biɛri bɛ moɣu maa ni amaa nuu payi zuɣu yin boli na. Ma mi yɛn ko kala buruma di buruma. Bin yɛri biɛɣu so maa ŋuni n bala. Tin kulimi. Dawei bina maa ni ti shɛm maa yɔɣuni birigu n gbaai ma. Wula dabiɛm baanjira n gbaai nyɛ shɛm maa. Ai. Doo nyin dabiɛm maa di lan yaɣi. Din wa chɛm ka kana chɛm ka kana di niŋ ti nyɛla goro. Zed din ku paai shɛm dini maa di paagi n gba n gbuni polo bi lan deei. Din maa mini o zaa yi o kpɛm kpɛma. Chɛ ka n biri yɔɣu ma ka kana a yaa tuma ti yaɣi mina ni ti ni zali. Ti kuli ʒe kpe. Gurubu ŋɔ ka di gu ka baanjira pun gbaari yɛn baŋ ŋɔ. Dabiɛm maa. Bi ti bɔrila kundi. Ma yaa naa yim bia maa yɛla ka a saɣisi o zaŋ paati yɛla taba. Fa niriba maa yuya. Ai to man gba biɛɣu mi jaa mi bɔn gbaaba ni. Bi yuya ya n bi yɛli ni bi bɔrila kundi. A n ŋɔ bi shiri kuli maa n ŋɔ bi shiri kuli maa yo. Ne tiri ya ye kuli. Paɣa ni kuli ni mali dabiɛm ŋɔ bɛ mɔɣu ni. A mi ni baanjiri bilim gbaaba maa yo ka baanjiri bilim gbaaba maa. Alo ka chamsi deeni baani ka chɛ ŋun daŋ a ŋmali. O kpala o kpabi ka n kpabi kpabi. Mani ka na nyɛ ka o dabi dinni a ŋɔ bia saa n gbaai. Man yɛli bi bɔrila kundi. O damgi na ŋun kuli. Maa mi zaɣ kurili n nyɛ o zaɣ kurili mɔɣu mi o bɔrigi la. Ti kuli n ya. Ti kuli n ya. Ti kuli n ya. A nyɛ n so ŋɔ ti yim o yɛla ni ka kuli. Dabiɛm kuli ni niŋdi o bɔrila yuŋ piɛli hoo so ŋun mila yɔɣu ŋɔ zaa ha o kuna. Ti kuli n ya. Ti kuli n ya. A ku kuli ŋɔ ti ni kuli. N gba bɛ n kpalim zaya ka chɛ dabiɛm mali ma gba. Doo, nyɛ wɔɣ piɛla ŋɔ. Doo, ti paaya kamina bini maa n-bɔŋɔ. N kpɛ paɣa ʒiɛɣu nuuni wɔɣiri maa n bɔŋɔ o bi tila a karili gbaarila di shee n do din bɛ shɛm maa yaa n di bɔri ni mini zuɣu maa ti dila fiila biɛla yaba n di bɔri ni ti dila fiila biɛla ka labina ka ti ti zaŋli kuli ti wuhi ka pala bini ŋɔ maa di bɛn ti niŋ dagoma mɔɣu ŋɔ ni Doliya wunya ka kana ka chɛ dabiɛm bɛ mɔɣu ŋɔ ni pam. Ti ti nyɛ bini maa zaa yoli dabiɛm na bɛni. Wula ka di tɛri ti niŋ ti niŋ o zuɣu ka pala yi ti gba ʒi siɣa kpɛ o mi o zilisi mi o zilisiya so di tu ti niŋ o ka pala ti ni viigi ti mi gbuni viigi ti jilima naa maa ka ti niŋ o la ti kɔrigi ŋɔ bee wula ti kpuɣi ŋɔ suuma ti kpuɣi ŋɔ suuma. Ti gbunni la viigi ti doya ni o yi pari ti yaɣi o yirila o yaɣa niŋ kuɣu zuɣu naam maa ya ka o chaŋ ya ka o chaŋ di nyaaya di naam maa oi man ku sɔɣi nyɛ ŋɔ ti kum so din niŋ ka ti nyɛ ti niriba ayi kuli ŋɔ maa ti lee kuli paɣa maa a tɛri ka ŋuni niŋ ŋuni yɛn su Ti zaa. Wula ti zaa a na mi wum ni niriba ayi laɣim Ti paɣa paai bɛ ti ku zaŋ o ti so. Ayi. Yɛtɔɣa yoli ka nyin yɛn yɛli maa ti ku paai bɛ ti zaŋ o ti so. Ŋun di wahala. Ŋun di wahala. Din kala. Din kala. Yɛtɔɣa yoli ka nyin yɛri maa. Niriba ayi na ʒini mali paɣa. Yɛtɔɣa yoli ka nyin yɛri maa. Ah, zuŋɔ waɣiri leegi n dini. Ah. Kai ka bini ŋɔ kpalim. ŋɔ faako.